No vengas a ver la mierda Que no esa. estuvo. Que yo quiero. Joder, más. Yes, yes, A yes, los bolos, cuando yes, yo compré unos yes. nuevos, Oh, me bye. dañaron estos teléfonos. Y ay, Oh, está sorry. pegado a él, mira, ya no se puede ni cargar. Se Móvete. carga un caso y ya se va. Lo difícil puede ser si me notas. Mansan cree que es importante. Espera que todo se contenga. Esto es diferente. Ay. Ya lo hago ese tipo de trabajo. Saca tus piernas. En verdad no quiero ese trabajo. Solo te pido que lo revises, Elite. A Fernando del Toro. Oye, Tanti, ¿puedes tomar la regla de ese papel? Por favor, hazlo y las manitas de la suelta. No dentro de un radio de 8 kilómetros, nada. ¿Y los documentos? Aún buscamos. ¿Qué saben de las víctimas? Hasta donde sabemos eran ejecutivos de Medford. Bobby. I got you.
shy leader. I got my shy leader. Empieza. ¿Quién? Hasta ahora no sabemos cuántas oficinas fueron. Señor Duncan, las víctimas eran dos hombres fuertes. Tenían rifles con alcance sofisticado. Uno tenía una pistola de 9 milímetros en su chaqueta. Y no es posible. Un hacha pudiera haberlos. No. Yo con un borde cerrado en un lado y una hoja afilada de... ¿Qué está diciendo que un hombre con un cuchillo lo lanzó a este árbol y mató a los dos cazadores? Sí. Zapatos número 10 y labrado casi como pantufla parecido a este. ¿Piensa en solo? Así trabajo yo. Complázcame. La batería está cargada. Seguro se le va a apagar. Sí. ¿No tiene arma? No me gustó. ¿Cuánto tiempo le damos? Si no regreso por aquí, fíjate. Como... No, y no, pero cuando si no, ya te ocupan ya.